Nos ta mirando bèk riba aña 23, 24, nos por bisa nos ta kontentu ku e resultadonan. Nos tin hopi alumnonan ku tin e deseo pa sigui studia, pa un òf otro motibu a kai afó, den dia no a bai manera ku nan ta deseá, òf por ta nan ke djis sigui i upgrade. Nos ta weten e interes ta haltu, loke normalmente nos ta mira si pasobra e difikultat pa bai skol anochi i traha no ta fásil, ke men pa e alumnonan ku ta kai afó. E aña aki nos por bisa ku tòg nos ta tin un bon resultado, espesialmente ku e aña di èksamen a bai hopi bon. Nos a logra di mantené hopi di nos alumnonan den skol i en total di 44 alumno a logra slag, ku ta serka nos ta mas o ménos un 50% ku a bai òp kompleto. I nos tin alumnonan ku a logra kaba ku algun vaknan, dus nos ta yama esei sertifikado. E posibilidat e ora ei den vierde jaar ta pa bo no hasi den un solo biaha, pero bo ta hasi kada be, por ehèmpel, dos vak òf un vak. Anto e ora bo kompletá ful bo seis vaknan ku bo ta haya bo diploma. Total di skol mas o ménos nos ta kore rònt di 360, 370 alumno nei, mas o ménos, partí riba tres aña, dus leer twee, drie ku vier. 44 a kaba den vierde, den examenklas, i un grupo grandi a logra su sertifikat. Dus no ta tur ta bayendo pa diploma. Tin un grupo ku ta bayendo pa logra sertifikat, anto segun poko poko nan ta bai, nan ta bai logra e diploma. Loke en prinsipio ta semper e prome instante ta pa bo kaba bo skol den dia. Esei ta e intenshon, pasobra e kon ku bira bin den dia bo tin e ayudo di e mas ora etcetera ku anochi bo tin menos i ya ta den anochi. Dus e tin bia bo ta kansa, bo tin soño, kesena. Pero si bo no logra, p'esei nos ta ei. Nos ta eksistí pa duna bo un second chance, bisa si bo no logra den dia i no give up. Bo por logra bo diploma ainda dor di bin anochi.